Kalagarang makabataan ni kasalpantayanan ngayon pong aldoy di magsayaya ng mabilo ng Pilipinas at ng mabilo ng balayang Kristiyano pati na rin Angeles at Santos ng Banwa. Uling parangalan kaya San Lorenzo Ruiz ng mumunang Pilipinong santo met mga martir amidawan ng Vienna libumang beses para ng Diyos na manuduraan. Kita mo pong Pilipino, kailan tamo king mabilo kaya. Makasigando, potang may abroad ka, Mintama, Hong Kong, Amerika, Canada, at karin, akit mo rin kabalen mong Pilipino. Makasigando, potang at siya king alimang bansa, akayabe mo lang, at akasabi mo lang, di kapatid mong Pilipino. Ngayon po, maswerte tao at masaya, uling atinta ng kabalen, ing Banwa. Makasikanlo, ing kabanalan, makasikanlo, ing kasalpantayanan. Uling balo tao tinang neto mga Pilipino, sigurado tao, miras ne karinting Banwa, at may korona niya, mumunang Pilipino santo. Nung San Lorenzo Ruiz miras naman po, itaman at yagan katama, at yutaman miras ing Banwa. My dear friends, makapagmulala, ing mumunang Pilipino santo, kaya pari, kaya madre o religyoso, ing mumunang Pilipino santo, meron yang kabilang laiko, kalupayo. He's just an ordinary Christian like us, like you. An ordinary faithful. Karinting parokya ng Binondo, inyang atsuya paketing Pilipinas. Meron yang laiko, San Lorenzo Ruiz. At inyang pinaka-canonize siya, San Lorenzo, na nagsinabing Pope John Paul II. Ing tepangan at tepakit ng Lorenzo, king pamanalakaran, king kayang kasalpantayanan, arapaning kamatayan, bilang metong laiko, yang maulagang patutu, king panahon tangin. So my dear friends, ing kabanalan, mo para rin pari, madre at religyoso. Iyawas tangan king kabanalan, at San Lorenzo babiyayang patutu, ay metong laiko, pwede yung miras king Banwa. Ngayon pong panahon tamo, titingkat, ing papel na rin laiko. Mag-organisa na da at susunod din laiko. King kiratamong bansa, king kiratamong parokya, king kiratamong lalawigan. Masigan, king kulay na rin laiko. My dear friends, ding laiko magsilbi ng lebadura, ing panyulong ning kinatamong lipunan at Santa Iglesia. Maulaga na misyon din laiko ing Vienna ning kinatamong lipunan at ning Santa Iglesia. O ni San Lorenzo Ruiz, may tumiyang laiko amig silbing libadura ing kinatamong bansa at ing kinatamong Santa Iglesia. Sana kalupa ng San Lorenzo Ruiz, ayag no pa rin nakalalay ko, bangto king kayang bakas. He was a family man that has strengthened the structures of family life. Uling kapamilataning pamilya, nakalapamag mayong marapat, king kinatamong lipunan at ning Santa Iglesia. San Lorenzo Ruiz, miyembro ng Confraternity of Our Lady of the Holy Rosary. Ilang member na ninding confratya, aldo mag-rosaryo lang. Aldo pigugunawa ng San Lorenzo, din misteryo ng tula, din misteryo ng lungkot,
at di misteryo na ning ligaya. Aldo pamagrosaryo at king kayang pamigulang. Mita ng kimpuso ng Jesus, kimpuso ng Lorenzo, ding pamaylasa at dinana na ng Diyos. Kinabahan ng Lorenzo later on, ya mismo, aranasano king kayang nakawan, ding pamaylasa at kamatayan at dinana na ng Diyos. Uling bago taming debosyon, alayo mo king labi. Alayo mo king labi at suya king piyeta at king kiratamang panagali. O yan ang naranasan ng Lorenzo. Ing kasalpantayanan, pangatawanan. Realize ng Lorenzo ni Matsune king Japan. It is the moment nung lumarimpe niyang pakiyabu ing pamaylasa at kamatayan na nagdino. Tinala niyang makatakot at torture. May painuman din kakalada nung matangay din ang din tabla ikatsana, lundagan din ikatsana, bang mga pusit ing ganun ape painong takaya. Pero itong karayo din kayang kaliri, binidin din patiwarin din men makay ko, mipnong dinag ang pangulan. At niyang may San Lorenzo Ruiz, yang tagumpe ning kasalpantayanan. Yang tagumpe ning Pilipino at ning Santa Iglesia Katolika. Palilbo ka rin hapon, patsiyemera ka pang mabiye, ing meto malabanan, magdala kang pamarinayan, ing kemang bansa. O ni San Lorenzo Ruiz, kaya may hatiling mabiye ing labanan. Merakap yung mabiye, une, ing kayang kamatayan, pinalakaraan ni Kristo, at ing kayang kasalpantayanan. Naging matadaring hapon, sinambot sa San Lorenzo. Uling parakarega, nung meron kang hapon, merakap kang mabiye, ing labanan king biyera. Makarin, at magdala ang kamarinayan, king ang bansa. Mas buri na pang mag-suicide ka kaysa aking karapat lang mabiye. Nabi ni Lorenzo king kayang kamatayan, may sambot na rin ako at sinambot siya San Lorenzo. At kabang tutorture ni San Lorenzo, pasakwil din kayang kasalpantayanan na nagsinabi ng San Lorenzo, Filipino ko, Kristiyano ko, ang ganaking matero. At nung ating manglibong biye, nung ating manglibong biye, masaya ko lang ikaw, king Diyos ko. Katapang ang Pilipino, katatag kasalpantayanan, usan yung makapangablad, akasakitan, at iyang kailangan. My dear friends, San Lorenzo, medong yan ang miyembro ng Confraternity of Christian Doctrine. Medong yang katikista. Talabando ng Maya Pabalita. Nalete ng Kristo, bang meras na kareng tao. Inyang mepilan ng Japan, San Lorenzo Ruiz, sila banding kayang bangke. At Buddha at Silbagda, ing kayang apo ing dagat. At diningabong misang pagking dagat, may kagat, karing nakalabebe dagat, karing may ayali mga bansa, ing mabilog ayapo. My dear friends, yung panamutamo na kalkiratamang Pilipino, ing masikan ng alum mag-obra ing abroad. Nakalang Pilipino rin ako sa tamong overseas workers. Minuna ng dinaw ni Lorenzo, ing bebe dagat, darin takalalagi, ang po darin takalabansa. Migdalayang Maya Pabalita, San Lorenzo. Daralani ang kasalpantayanan, Kristiyano king Japan, at niyang misalbagya. Migdalaya namang Maya Pabalita, darin takalabansa, kapamilataling kanyang apo. Ing mga Pilipino, putang mag-overseas sa Brodia,
Emo kabiyaya ing pagtulapan. Nunegi kayang pamagobra, daralani kayang pamagkristyano, daralani Kristo, king aliwang bansa. Dear friends, as we honor San Lorenzo Ruiz, para nalantala ng laiko, para nalantala ng katekista, para nalantala ng Pilipino, at para nalantala ng Kristiyano. Sana kalupa ng Lorenzo, matalakaran tamo, maging matatag tamo, ingkiratamong pamanalakaran kang Kristo, ingkiratamong kasalpantayanan, sumagit din naman ang kapagsubukan at datang impiyerno. Kalupa ng Lorenzo, sana asabi tamo, Pilipino ko, Kristiyano ko, ang gaking materyo. At nung aming kumanglibong biye, masaya ko lang itawag, King Diyos ko. Talagang